Nā poro e maha nō Pōrīnetia, ʻoaʻoa te fārereiraʻa i teie pō Monirē, teie mai te tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Ananahi, e ʻāvarihia toru fare toa hoʻoraʻa taoʻa i Moʻorea, e mau fare toa mātau atoʻahia te reira i Tahiti nei, ʻoaʻoaraʻa nā te huiraʻatira nō Moʻorea, e nō nā 20 taʻata rave ʻohipa i tēpūhia i reira. Hōʻē hepetoma e toe nei hou te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa taime atoʻa teie nō te mau tiʻa mana e fāriʻi i te mau ʻorometua ʻāpī o tei ʻohipa nei i roto i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, rotopū i nā 246 ʻorometua, 60 rātou mau tamariʻi Tahiti. Te tataʻuraʻa pickleball nō te ʻume mai 200 rātere marite ʻia tae i te ʻāvaʻe tiunu 2026, ʻōpuaraʻa teie o tei faʻaineinehia nei te faʻatereraʻa hau fenua nō te faʻahotu i te tereraʻa faufaʻa. Terā mai nō te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa nō teie pō, ei ʻōmuaraʻa rā reva roa tātou i te fenua nō Moʻorea, inaha hoʻi e toru fare toa teie e faʻaineine nei e ʻiriti i tō rātou mau ʻūputa, rāveʻa pāpū teie nō te huiraʻatira e fānaʻo i te mau taoʻa nō te ʻutuāfare, nā reira atoʻa, ʻia au hoʻi rā te mau tārifa e ʻitehia nei i Tahiti nei, te mea e tano e tāpeʻa mai i teie mahana nei, ʻōpuaraʻa faʻanahohia, faʻahiahia roa teie nō te huiraʻatira nō te faʻatupu hoʻi rā i te ʻohipa, e ʻua tano maitaʻi 20 taʻata tumu nō Moʻorea tei tēpūhia nō teie mau fare toa. ʻO Tanaia Bennett e haʻapāpū mai iā tātou. ʻIa ʻāmuihia nā fare toa ʻāpī e toru, naʻeroahia 1400 mētera tuea te vāhi hoʻoraʻa. Hoʻoraʻa te tano e faʻahotu maitaʻihia, mā te faʻaʻohipa i te tahi mau rave ʻohipa ʻanaʻanatae i te mea itoito. ʻUa faʻaoti te faʻatereraʻa nō teie mau fare toa e tītau i te mau rave ʻohipa nō Moʻorea iho, mai iā Moʻorea. Tiʻa, e tiʻa ʻau nei piri i te 10 rave ʻohipa. Alors, personnellement, j'ai vu Mea nā niʻa iā Facebook tōʻu ʻiteraʻa i te tēpū nei rātou. 10 nō te tahi atu mau rave ʻohipa, e hitu atoʻa rā mātou e te taʻatoʻa nō Moʻorea iho. Iāʻu nei, e tiʻaraʻa ʻohipa ʻē na tāʻu. ʻUa hinaʻaro rā vau hōʻē tiʻaraʻa ʻohipa, e nehenehe vau e nuʻu. Avec une possibilité d'évoluer. 20 rave ʻohipa tei tēpūhia nō teie nau fare toa, rātou te rave tāpupu i te ʻohipa, te pupu nō te ʻiritiraʻa, e te pupu nō te ʻōpaniraʻa. Faʻahotu atu ai, mau rave ʻohipa nō Moʻorea iho e ʻo tei mātau i tō rātou huiraʻatira, e ʻo tei ʻite maitaʻi atoʻa i tā rātou mau hinaʻaro. ʻUa rahi tō te tahi pae o te pupu i te hoʻi mai e rave i te ʻohipa i niʻa i tō rātou motu. Nō vetahi ʻa tahi nei ʻa rave ai te ʻohipa, e te hinaʻaro rū nei rātou e pāhono i te mau aniraʻa a tō ʻō nei. Nō teie taime, mea noho maitaʻi te pupu. Tē fāriʻi noa ra mātou te mau taʻata e ʻāfaʻi mai tā rātou mau CV. E pēneiaʻe i muri mai e tēpū faʻahou mātou te rave ʻohipa. 80 i niʻa i te hānere o te mau rave ʻohipa e parau faʻaau ʻohipa taʻotiʻa ʻore tā rātou, te toeʻa e mau tauturu e parau faʻaau ʻohipa taʻotiʻa ia tā rātou. Haere mai tātou i te pae o te haʻapiʻiraʻa, tē piri mai ra te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, taime atoʻa ia teie nō te mau ʻorometua e haʻamātau i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa i te fenua nei. I teie poʻipoʻi nei ʻua tupu te rururaʻa haʻamāramaramaraʻa i rotopū i te mau tiʻa mana nō te fenua nei, nā reira atoʻa te mau ʻorometua e haʻa nei nō te taime mātāmua roa i Pōrīnetia nei. I rotopū iā rātou, 60 mau tamariʻi Tahiti tei haʻapāpūhia i niʻa i te tōroʻa ʻorometua haʻapiʻi tamariʻi, rātou tei fārerei-roa-hia atu e tō mātou nā pāpaʻi veʻa iā Jeanne Tino Rua e ʻo Nicolas Perez, ʻa hiʻo mai. Vous êtes les porteurs d'espoir. Tei raro aʻe i te tāmaru nō te fare peretiteniraʻa, teie nā rahiraʻa 246 mau ʻorometua ʻāpī i te haʻaputuputuraʻahia. Rururaʻa mātauhia i te faʻatupu i te fare Tauhiti Nui, ʻaore ia i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻAutumaoro. Ça donne. ʻAita e māereraʻa tāpaʻo te reira i te haʻafaufaʻa nei te hau fenua i te parau nō te haʻapiʻiraʻa. ʻA tahi nei mātou ʻa tītauhia ai te fare peretiteniraʻa nō teie rururaʻa haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. À la présidence. I rotopū iā rātou, tē vai ra te mau faʻatere haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te mau ʻorometua nō te fenua Farāni, e te mau tamariʻi Tahiti haʻapāpū ʻāpīhia i niʻa i te tōroʻa ʻorometua. Vetahi tei te fenua Farāni i te raveraʻa i tā rātou tau haʻapaʻariraʻa ʻite, vetahi tei te fenua noa nei. Mea fifi nō te mea i te ʻōmuaraʻa e faʻahaerehia ʻoe i Farāni. ʻAuaʻe rā i ravehia te mau tūtavaraʻa nā tā tātou nei faʻatere hau. I nehenehe vau i faʻaʻite i ʻō nei. Te rahiraʻa mau pārahiraʻa nō teie tōroʻa, ʻua ravehia paʻi, ā. ʻUa paʻi ra rātou te hora. E maoti te mau hora tā rātou i noaʻa mai, nehenehe e tuʻu hōʻē taʻata i roto. Terā te mea te faʻamātāmua ra a te hōʻē faʻatere hau o te haʻapiʻiraʻa, te haʻapaʻo maitaʻiraʻa, te aupururaʻa i te mau tamariʻi nō tō tātou nei fenua. Nō te mea, mea rahi te mau CIM i hōroʻa noa hia teie mau hoa, nā reira tātou te parau. Te mau hoa ʻorometua nō te fenua Farāni mai, e ʻua mau ra te mau pārahiraʻa ia rātou, haere roa i tō tau pātuhara, te reira. Hau i te 5000 mau ʻorometua haʻapiʻi ʻo tē haʻa nei i te fenua nei. I te mau matahiti atoʻa, tē iti noa mai te mau ʻorometua nō te fenua Farāni mai, e faʻahaerehia mai i ō tātou nei. Dans le premier degré, ce sont... I roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te tuatahi, te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻorometua e mau taʻata tumu nō Pōrīnetia. I roto i te tuarua, 13 i niʻa i te hānere o te mau ʻorometua, e mau ʻorometua ia ʻo tei faʻahaerehia mai, mai te fenua Farāni mai. Nūmera o tē topa i te mau matahiti atoʻa i niʻa i te faito hōʻē, ʻaore rā piti i niʻa i te hānere. I niʻa i nā rahiraʻa 5000 ʻorometua i te fenua nei, 700 o rātou ʻo tē fānaʻo nei i te faʻaauraʻa nō te faʻaea mai e piti, ʻaore rā maha matahiti te maoro. I roto i tāna ʻōrero, ʻua piʻi te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa ʻo Roni Teriipaia i teie mau ʻorometua, e ʻia haʻafaufaʻahia i te parau nō te hiroʻa tumu i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, e ʻia haʻapiʻi atoʻahia i te ʻāʻai o te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī. Vaiiho tātou te parau nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, faʻahiti mai tātou te parau nō te poritita. ʻUa fārerei te peretiteni Moetai Brotherson ia Mark Brown, faʻatere hau nui mātāmua nō te fenua Rarotoʻa, tere teie nō te tuʻu rima i te tahi parau faʻaau i niʻa i te mau rāveʻa haʻamauhia nō te haʻamaitaʻi i te reni tereraʻa manureva i rotopū ia Pōrīnetia i te mau fenua Cook. Te mea e toe nei nō te faʻaʻohipa i teie parau faʻaau, ʻoia hoʻi, te faʻaharuharuraʻa ia i teie parau faʻaau i mua roa i te hau ʻāmui. Oraraʻa poritita noa, ʻua ʻiritihia te 34raʻa o te rururaʻa a te mau ʻoire i teie avatea nei i Papeʻete. ʻUa ʻāmui atu te rahiraʻa o te mau tāvana nō Tahiti e tō te mau motu, maha mahana i faʻataʻahia e te pū SPCPF nō teie rururaʻa matahiti, taime teie nō te hōroʻa i te pūʻohuraʻa o te mau ʻohipa i ravehia mai e te māʻitiraʻa tāvana e fā mai nei, e nō te taime mātāmua roa, ʻaita te mau tiʻa a te hau nui e tō te hau fenua i tītauhia nō te ʻōroʻa ʻiritiraʻa. Teie mai rā te manaʻo o Cyril Tetuanui ʻo tē uiuihia atu e Tauhiti Toniwa Musan e ʻo Thomas Chabrol. ʻAita e manaʻo fēʻī, ʻia parau anaʻe mātou i tō mātou manaʻo, ʻia haere anaʻe mātou i terā ʻohipa, e parau hoʻi mātou. Mua ānei te hau farāni, mua ānei te hau fenua, e parau hoʻi mātou i tō mātou manaʻo. ʻIa parau anaʻe te manaʻo ra te riri, ʻaita. Manaʻo terā hiaʻai terā nō roto mai te fare tāvana, tau, e ʻahoʻi noa atu te manaʻo o te mau tāvana. Mea pāpū maitaʻi, e hiʻo mātou i te ʻohipa tā mātou e rave mai, mai te matahiti 2020 haere mai. E rave noa vau i te parau nō te Covid, ʻua ʻite tātou e aha te ʻohipa i tupu. ʻUa anihia te mau tāvana e ʻimi ʻoutou i te mau rāveʻa e tauturu tō tātou huiraʻatira. ʻAita hoʻi mātou e faʻaineine, te reira tā mātou. Nō te roaraʻa, nō te mau tau i mua, vaiiho vau i oti tā mātou rururaʻa ʻāmui, i reira vau hōroʻa atu ē, e aha rā te reniraʻa tā te mau tāvana e faʻaoti, nō te mau tau i mua. I te pae o te tūʻaro teie nei, mai te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua nōminohia te tahi faʻatere hau ʻāpī nō te tūʻaro i tō tātou fenua. Muri mai iāna Hema Temarii, tē uiui nei paha ʻoutou, ʻo vai mau nā ʻo Kenuʻu Temauri, te faʻatere hau ʻāpī, teie mai te pāhonoraʻa, Mere Teato. Teie te piha ʻohiparaʻa o te faʻatereraʻa hau nō te tūʻaro. Rururaʻa mātāmua teie nō Kainuʻu e tāna mau rave ʻohipa, tāna iho ā i mātau ʻē na. Teie tā mātou rururaʻa mātāmua roa i muri aʻe tōʻu nōminoraʻahia. Mea faufaʻa roa nōʻu e fārerei ia rātou i teie poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro vau e faʻaʻite i tōʻu tiʻaturi pāpū i roto i tā rātou ʻohipa. Tāʻu e tūtava nei ʻia tae paʻi te mau ʻōpuaraʻa i tōna hopeʻaraʻa. ʻAita vau i ineine roa atu ra, terā rā, tītauhia e tāpeʻa te ʻaveiʻa. Tē vai ra te tahi mau ʻōpuaraʻa e tiʻa i haʻapaʻo maitaʻihia mai te heiva tūʻaro nō Pātitifa, ʻeiaha te reira ʻia mau. Mai te ʻāvaʻe nō Tiunu i te matahiti i maʻiri tō Kainuʻu ʻāpeʻeraʻa mai iāna Hema Temarii. 29 noa āna matahiti, taʻata hoe atoʻa ʻoia. ʻUa paʻari ʻoia i roto i te mau tāʻatiraʻa e rohi nei nō te ʻohipa tūʻaro. Putapū riʻi hoʻi ia te ʻāʻau nō tōʻu faʻatere hau nā Hema, tē haʻamāuruuru maitaʻi nei rā vau iāna i tōna tiʻaturiraʻa mai iāʻu nō te mono iāna. Tiʻaraʻa ʻāpī teie, tītauhia vau e haʻapeʻepeʻe, nō te mea ʻua rau te mau ʻōpuaraʻa e tīaʻi mai ra iāʻu, tē vai ra tāʻu pupu rave ʻohipa nō te turu pāpūraʻa iāʻu i roto i tāʻu faʻatereraʻa. I tōʻu manaʻo e nuʻu maitaʻi te ʻohipa. Tē tītau atoʻa nei ʻo Kainuʻu e rave ʻāmui i te ʻohipa nā muri i te mau ʻoire. E ʻere noa te hau fenua te amo, te parau ānei nō te tūʻaro, te faʻahoturaʻa i te ʻohipa rimaʻi, te parau nō te ui ʻāpī, ʻeiaha rātou ʻia hahi ʻē i te ʻēʻa. Tē hinaʻaro nei au e tāmarū i te huiraʻatira nō te mea i te pae o te uʻi ʻāpī e te ʻohipa rimaʻī, ʻua patu ʻē na mātou i te papa o te ʻohipa hau fenua, tā mātou ia i vauvau atu i te mau taime i muri nei, e piti ʻēʻa pāpū, ʻoia hoʻi, hōʻē nō te ʻohipa rimaʻī, tāʻu ia e hinaʻaro nei ʻia manuia maitaʻi, ʻāreʻa i te pae o te uʻi ʻāpī, ʻua rave na vau i te ʻohipa i roto i te mau ʻoire, nō reira tē tiʻaturi nei au, turu pāpū mai te mau ʻoire ia mātou, ʻua ʻite au te huru raveraʻa ʻohipa i roto i te mau ʻoire, eʻita te ʻohipa a te hau fenua e matara ia mātou noa, tītauhia e rave ʻāmui te ʻohipa e te mau ʻoire. I te reo o te faʻatere hau nō te tūʻaro, maoti te turu pāpū a tōna hoa here i fāriʻi ai ʻoia i teie tiʻaraʻa ʻāpī nōna. Nā hea i te ʻume mai i te mau rātere marite i ō tātou nei, hōʻē o te mau rāveʻa, ʻoia hoʻi te tūʻaro, tē faʻaineine nei ʻo Pōrīnetia e fāriʻi i te tahi tataʻuraʻa tūʻaro marite piʻihia te pickleball, e nō te taime mātāmua roa, tē tiaʻihia ra 200 rātere marite ʻo tei tae mai i te fenua nei, i te ʻāvaʻe tiunu 2026, tataʻuraʻa teie ʻo tei tārenahia i te tahua Phoenix, Tauhiti Tauniua Musan e ʻo Désiré Teivao te mau haʻapāpūraʻa. Hau i te 10 mirioni taʻata tē haʻuti nei i te pickleball i te fenua Marite. Tūʻaro ʻāpī teie tā te tāʻatiraʻa AS Phoenix e fāriʻi i niʻa i tāna mau tahua tāʻiriraʻa pōpō i te ʻāvaʻe tiunu i muri nei. 200 māʻona Marite nā niʻa mai i te pahi Windstar tē tīaʻihia ra nō te tataʻuraʻa mātāmua o te pickleball. Comme le squash va avoir son bâtiment. E matara te mau tahua tūʻaro squash i Pater, e ʻiriti ia mātou e maha tahua pickleball i roto nei, e maha tahua i rāpae, e vaʻu ia tahua pickleball ʻia ʻāmuihia. Avoir huit courts de pickleball au total. Faʻafānaʻo i te mau māʻona i te hōʻē tere nā te mau motu, ʻa tataʻu atu ai rātou. Te fā teie a te pū Tahiti rātere inaha, ʻia au i te numeraraʻa a te piha faʻatianianiraʻa, 1500, haere atu i te 2500 taʻata tē tāpapa mai nei i te fenua nō te tomo i roto i te mau tataʻuraʻa tūʻaro i te mau matahiti atoʻa. 8 haere atu i te 900 mirioni te moni e ō nei i roto i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa o te fenua nei. Cela fait partie de notre diversification, de notre mission. Hōʻē atoʻa teie o tā mātou mau rāveʻa nō te faʻahotu tā mātou fāriʻiraʻa rātere. Montrer au marché que la destination n'est pas. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻaʻite i te manihini, e reo Pōrīnetia nō te feiā faʻaipoipo anaʻe, e fenua atoʻa rā teie nō te fāriʻi i te mau māʻona tūʻaro. Maha matahiti teie nei mātou te haʻamataraʻa i teie huru faʻatianianiraʻa. Des activités. Te faʻatītīʻaihemoraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi Ronde Tahitienne, te tūʻaro mātāmua i tāmata te huru fāriʻiraʻa manihini. I roto i te ārea matahiti 2012, 2019, ʻua faʻatianiani ʻo Benoît Rivals i te taʻahiraʻa ātea e te tere nā te mau motu, e ʻua manuia rahi tāna faʻanahoraʻa i te matahiti 2018 ra. E tē ʻite noa ra mātou te mau maitaʻi, ʻua ʻore te tataʻuraʻa Ronde Tahitienne terā rā, tē faʻatupu noa ra mātou teie mau tere e te mau rātere pahi. E tupu te onoraʻa o teie tere, hau i te 300 māʻona tē tae mai nō tā mātou tataʻuraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi. Te hororaʻa Ātea Trail e te vaʻa, te tahi atoʻa teie o te mau tūʻaro i reira teie fāriʻiraʻa e haʻapūaihia ai, ʻa tiaʻi noa atu rā, nā roto teie faʻaauraʻa, rotopū i te faʻatere hau nō te tūʻaro e te pū faʻatianianiraʻa nō Vaihī, 200 māʻona Marite pickleball tē tae mai i te fenua nei, i roto i nā matahiti e pae e haerehia atu ra. Terā i mua i teie parau ʻāpī, tē ʻōpua nei te tāʻatiraʻa AS Phoenix e haʻamau i tāna ʻāmuitahiraʻa padel e te pickleball i te fenua nei. I teie pō, faʻahiti mai na tātou te parau o Orama Molimar, vahine fatu taiete teie ʻo tei haʻafaufaʻa nei i tā tātou faufaʻa, te parau ia, ʻua haʻamau mai ʻōna i tāna faʻanahoraʻa piʻihia Tāmaʻa With Me, faʻanahoraʻa teie nō te faʻaʻite i te rauraʻa o te mau māʻa e faʻaineinehia ra i te fenua nei. Orama Molimar ʻo tei fārerei-roa-hia atu e Hotuariʻi Colombani. ʻOri haereraʻa, fārereiraʻa i te mau rātere e hau atu te mau māʻa nō te fenua nei, teie ia te tōroʻa tā Orama e rave nei, tē arataʻi nei ʻoia i te mau rātere i roto i te ʻoire nō Papeʻete, nō te faʻaʻite ia rātou i te rauraʻa o te māʻa nō te fenua nei. ʻUa here noa na vau i te ʻohipa utuutu māʻa, mea au atoʻa nāʻu e revareva nā te ara. E ʻia reva anaʻe au i te ara, e faʻanaho vau i tōʻu mau tere ʻia au i te huru o te māʻa e vai ra i roto i terā fenua. I tōʻu manaʻo, mea nā reira e ʻitehia ai te peu tumu o te hōʻē fenua. Nā muri aʻe i tōna haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa teitei i ʻAuteraria e i te fenua Farāni, ʻua haʻamau ʻoia i tōna taiete Tahiti With Me, ʻa piti matahiti teie nei, tē arataʻi nei ʻoia i te mau rātere i roto i te mau fare māʻa nō te ʻoire, ʻia nehenehe rātou e tāmatamata i te rauraʻa o tō tātou māʻa. Ce sont des adresses que je connais. E mau vāhi ʻo tāʻu i mātau maitaʻi, e ʻo tāʻu e haere pinepine nei. Mea au nāʻu i te mau vāhi, ʻua manaʻo vau e faʻaō ia rātou i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa nō te mea, te reira te māʻa nō te fenua nei. Parce qu'elle représente la culture culinaire locale. I tō rātou parau, faʻahiahia roa te mau rātere i te māʻa tē vai nei i Tahiti nei, inaha mea au roa rātou ia ʻOrama, i roto i tōna tōroʻa arataʻi rātere, tē faʻahiti atoʻa nei ʻoia i te mau ʻāʻamu nō Papeʻete e nō Pōrīnetia nei. I really felt like I understood. Mai te mea ra ē, ʻua taʻa riʻi iāʻu te ʻohipa e vai nei i roto i teie fenua. Te peu tumu, te māʻa, e te tuaʻaʻai. E paruai roro uira tāna. E ʻua faʻaʻite mai ʻoia ia mātou te mau hōhoʻa o te mau aroā i terā ra tau. Nā reira atoʻa te hōhoʻa o te mau paturaʻa. Look like historically, what the buildings look like. Tē hinaʻaro nei ʻOrama nā roto i tōna ʻohipa arataʻi rātere e tōna here i tō tātou mau peu tumu i te pae iho ā rā o te māʻa, ʻia roʻo tō tātou fenua nā roto i te ao atoʻa nei. E faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, te tahi faʻaararaʻa mai roto mai te pū a te tōmitera teitei, ʻua tuʻuhia te mau fenua nō Niʻa Mataʻi, tō te pae Tuamotu Toʻoʻa o te Rā, e tō te pae ʻApatoʻa, nā reira atoʻa tō te pae Tuhaʻa Pae mā, i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻōpua tau nō te tahi mau ʻarenina tei pāpū, tē tīaʻihia ra te tahi mau ʻāreni i te faito 3 mētera e te ʻāfa tae atu i te 4 mētera nō te mahana nō ananahi, i te pae Tuhaʻa Pae mā, ana tē tohuhia ra te tahi ʻāreni i te faito e 4 mētera e te ʻāfa tae atu i te 5 mētera i te fenua nō Rapa, nō reira ʻia faʻaturahia teie mau faʻaueraʻa mai roto mai te pū a te tōmitera teitei, faʻaiti mai tō ʻoutou tere nā niʻa i te moana, e ʻia vai tāʻamu maitaʻi tō ʻoutou mau fauraʻo. Terā hoʻi māna te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto mā taime iti tā tātou veʻa. Nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Elo. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.